Jadi molo di ruh ni ulau kamalimon diugamo malim na jumakon uras 12 patikna. Ima patik tinidak ko ni singa mga raja patua raja malim. Dohot hatana. Paima so di hatahon patik na 12 arong ko di bayan hatana. Jumolo tangan marsoba tulebatan nomor 2. Si ketongos patik niugamo patik na 12. Dipasahat do tujolma tunamek nama 2. Asapita pertodiota sahat horas saurma 2. Ia patik perjolo tapuji debata. Siat sudena si pujian tu konut sangat tu ibana. Tok kita marholong na lumobi tu ibana. Asa kita diramoti martite-hite sahalana. Patik paduahon pasangapot akaraja dohot di bagasan adat haholongan dongat jolma pasangapor raja mulu sitong do parhumana mulu tubal do humna pasahato budekata. Patik patuduhon sepadut di bamangula masamo marpinahan sudah naposo nama 2 asa dong lau pergu mamuji sangat nyuputa maradat maruhum sudah bata nama 2. Patik paupaton patik sunang nasudani manak ko mga lakup mamunujol madiorai marhosam laki-laki saya dipicang mula jadi rohat tay saya toktong dame di batata habian. Patik palimahon saya dingkat do pabuaw. Jong uhumi sitok kay tabaon tikos uhumi sitok kay palengon kaya uhumi sitok kay umon. Patik paunopon unak palian nama 2 nabugos na marniyang pinabuat tuhamuna na may na magulang na mabalu na borna saya toktong may hakolongi asa ulo kita martua. Patik papituhon begehita di patorang sitok ka di pasiat na mapitungila ho tulompang unak pinautong mulo binoto no nadinggan unak pinahata-hata na nengel perbinegyan. Patik pawaluhon pasangapon ama doho ina na met na magurang na tumoras yan iba patu marseret meroho dengga pangalahota asa murada po rajoki na niula penasiya. Patik pasiyahon sude asas tolo tu ulaun persaulian pajongjongan ugasan tolo na tau anguluan ipasipas dala permokmok sada ugasan omitan ugamoi toktong tayo. Patik pasapuluhon unak pabunga-bungahon eme tu baliat de gabe unang maranak hepeng lipoti tu 3 mapinake epengnya sama ngomo na ginadis pemerdangi. Patik pasapuluh sadahon uhum agama adatta paingot haporsiaon pinasahan ni rajatta siya debatamu le jadi nabolon sa ido debatata na sinuru ginorana dauloi di rohatta. Sahat patihi tu patik na 12 sa tok ta puji-puji debatata nomor 2 tapasahat tu ibana to di badat saluhna ala sa guru di luau mona balebok baletongan. Ima hata ni patik na 12 ia hari puna ni patik na 12 sada ima patik si tikos ni hari si jujung ninenggo hot diadat hot di rumah naingot sumog bade bata naingot uhum marama ingot uhum marina ido molo di ulaon hamalimon nami ikot tetak mo marupu puputa nomor 2 di mata ido asa toktong di tonggo-tonggo ikut do marupu